Taiwan along rialong malam suwet cikli tepi kewang penajok hemrit kena hokdun. Lunsirong hang lapen indra terang piatum kerap kacuhang. Taiwan along rialong malam suwet cikli tepi kewang penajok hemrit kena hokdun. Kedamtang jang miponi phai phawani Taiwan Hulian City along rialong men 7.7 magnitude cikli tepi kewang penajok hemrit kena hokdun. Bangso cikli tepi men kahai juk penajok bangsuri hini sose aradatum areng huso nanglo. Lapen bang kriket hom an sose aradatum aprandam nanglo pusi birta ridunlong. International Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Lunsirong hang lapen indra terang piatum kerap kacuhang. Lason si kedamtang jang miponi phai trop ani inkoirapli diopani constituency MSC angkang upper diopani kengjang intiarong kedamtang suri hinira inkoira kethom aningkan pen lunsirong hang lapen indra terang piasopo turun rong hang kisu kecolong lok penajok si pinang an celang ponlo. Sitami kimi ang tek ponong lidet penajok kedamtang jang mipo ni phai DR ni Difu Medical College and Hospital an kisu celang ponlo. Lasi doktor tum ke thandu na tengke brain along si lang do pusi doktor tumahin pen than pon. Non amat Medical College and Hospital ICU along si celang pon bom lang. Lasi lunsirong hang lapen indra terang pi alang litum ahin pen kachuning ripon alam the lapuson hello. Local MSC Sorbon Telenga Anparata Karbi Anglong Autonomous Council Kacaripon Karbi Akhai Ning Kachethe Parpik Akihai Dr. Tuliram Ronghang Lapen Tim Karbi Anglong Keja Kethe Kiding Atum Kisu Kechelang Jepan Nang Rabdun Vek Tha Pusi Kisung Giphovek Ahem Tun Atum Pen Kachuning Ripon Pado.